Salam alaikum. اليوم إن شاء الله رايحين نشوفوا un troisième exercice في la génétique des diploïdes dihybridisme. L'exercice تاع اليوم رايحين نشوفوا فيه le cas des gènes liés et le cas des gènes indépendants. Veut dire وقتاش هادوك les deux gènes يكونوا portés par la même paire de chromosomes وقتاش يكونوا portés par deux paires de chromosomes. قبل ما نبداو l'exercice تاعنا حنسيي ندير un petit rappel على هاد les notions. Voilà. الحاجة الأولى احنا رانا في le cas تاع dihybridisme. C'est ça. Le dihybridisme fait قلنا la transmission de deux caractères héréditaires. احنا comme عندنا deux caractères donc automatiquement واش راح يكون عندنا deux gènes. Voilà. وكم على بالنا باللي chaque gène fait un seul caractère يعني impossible نلقاو deux caractères في le même gène. donc هاد les gènes soit رايحين يكونوا indépendants veut dire يكونوا portés par deux chromosomes homologues différents. Deux paires de chromosomes, ou qui sont liés veut dire qu'ils ont la même paire de chromosomes homologues. Dans le cas qui fait qu'ils les chromosomes qui sont les gènes indépendants. عندنا chromosomes homologues, la première paire de chromosomes homologues et la deuxième paire de chromosomes homologues. Par exemple, هنا يكون عندنا B+, ومن بعد تيك هنا B. Le deuxième gène يكون في la deuxième paire de chromosomes. A+, par exemple, A+, ومن بعد تيك A. Voilà. Chaque gène a des paires الأولانية وهذه الدوزيام. Chaque gène راهو porté par un chromosome homologue différent. نروحوا le cas des gènes liés. Les gènes liés كيفاش يكونوا portés par la même paire de chromosomes homologues. veut dire إذا عندنا هنايا par exemple A+, رايحة تكون هنايا B+. La même chose هنا A+, B+. يعني في la même paire de chromosomes. نروحوا A. Voilà. A. هنايا كيف رايح يكون عندنا الB في le même chromosome. Voilà les gènes liés et les gènes indépendants. كي يكونوا les gènes indépendants ما عندناش حاجة واسمها la distance. mais كي يكونوا les gènes liés عندنا حاجة نحسبوها واسمها la distance. La distance entre les deux gènes, entre les deux gènes liés égale à l'ensemble des fréquences des gamètes recombinés fois 100. Voilà la loi تاع la distance. Donc les exercices نشوفوا كيفاش نحسبوا la fréquence تاع les gamètes recombinés et parentaux. نبداو maintenant l'exercice تاعنا. Partie 1. On croise deux races de drosophiles, l'une de type sauvage aux yeux longs et yeux rouges et l'autre aux yeux vestigiales et yeux rouges écarlates. ومدوا لنا symbole تاع les yeux écarlates اللي هو SC. Les hybrides obtenus de phénotypes sauvages sont croisés entre eux et donnent la descendance suivante. نبداو حنا بالبروميير croisement نسيو نخرجوا ensemble les données اللي مدوهم لنا في هذا الباراغراف. الحاجة الأولى واش قالوا لنا هاد les deux individus اللي صرا بيناتهم un croisement sont de race pure. Veut dire homozygote. معناتها l'information اللي مدوها لنا هنا هي الجينوتيب تاع لي بارون بلي homozygote. حاجة الدوزيام قال لك les hybrides obtenus de phénotype sauvage يعني ال F1 100% sauvage. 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 1
مدولنا في هاد لا فراز هادي مدولنا الفينوتيب تاعها والجينوتيب تاع الاف 1. مدولنا الفينوتيب كي قالوا سوفاج ومدولنا الجينوتيب كي قالوا هيبريد. الحاجه الثالثه فوالا لي سيمبول تاع لي كاركتير هادو لازم نخرجوهم دكوتي هنا باش نكملوا نخدموا ليكزارسيس. عندنا 4 كاركتير. لي زي لونغ هي الاولى، ومن بعد تيك لي زيو روج، les ailes vestigiales et les yeux écarlates. هادو السوفاج وهادو موتي. حنا واش مدولنا في لي دوني تاع ليكزارسيس؟ قال لك باللي لي زيو ايكارلات رمزوا لهم باس سي، دونك هنا واش نديرو اس سي. وكوم لي كاركتير سوفاج هما اللي بانوا في لا اف 1 دونك هاد لي دو هما اللي دومينون. هنا واش نديرو مالا نديرو اس سي بلس. فوالا نروحو لي زي فيستيجيال نرمزوا لهم في جي. وكوم هادو اللي بانوا لنا في لوسمو في الاف 1 دونك هادو اللي دومينون نديرو في جي بلس هنا ونديرو هنا في جي. فوالا ومن بعد تيك واش قالوا؟ قال لك لي زيبريد اوبتونو de phénotypes sauvages sont croisés entre eux et dans la descendance suivante. يعني واش صرا كروازمون بين الاف 1 صرا كروازمون فوالا اف 1 فوا اف 1 نسميوها اوتو فيكونداسيون. يعني تصرا فيكونداسيون في لا ميم جينيراسيون. واش مدولنا هاد لي فالور. عندنا 1800 موش سوفاج. 1800 كو فو دير موش سوفاج اللي هما شكون؟ لي زي لونغ ولي زي روج. هادو هما باردون لي زي لونغ ولي زيو روج. دونك في جي بلس اس سي بلس. ومن بعد تيك 599 aux yeux longs et yeux écarlates. Donc 599 aux yeux longs veut dire VG plus et SC. On va dire 602 aux yeux vestigiales et yeux rouges. Donc 602. Les yeux vestigiales ont le VG ou les yeux rouges ont SC plus. 199 aux yeux vestigiales et yeux écarlates. Donc 199 VGSC. La question, que conclure sur la disposition de ces gènes sur le chromosome? غير يقولوا لنا disposition معناتها est-ce que هاد les deux gènes sont liés ou bien indépendantes. حنا directement واش نروحو نديرو نحسبوا les fréquences. نبداو حاجه الاولى نحسبوا les fréquences تاع les classes phénotypiques. التوتال تاع هاد لي فالور يخرج لنا 3200. دونك باش نحسبوا لي فريكونس هنا عندك 1800 sur 3200 تمد لنا 0.56. بلا ميم ميثود تخرج لنا هنا 0.2 هاد لي فريكونس تاع لي كلاس فينوتيبيك. ومن بعد واش نديرو نحسبوا لي فريكونس تاع لي غاميت. La fréquence de la gamète, fréquence de gamète par exemple, VGSC est égale à la racine de la fréquence du phénotype, qui est VGSC. Donc, هنا est égale à la racine de 0,02. اللي لقيناها هنايا. Voilà, نديرو لها la racine. و toujours كي تحسبوا لي fréquences تاع لي gamètes بداو بالكاركتير ريسيسيف. يعني الفينوتيب اللي يكونوا لي دو كاركتير فيه ريسيسيف. بداو بهذاك. فوالا تخرج لنا شحال تخرج لنا لا فريكونس تاع الغاميت هذه في جي اس سي تخرج 0.25. maintenant باش نحسبوا لي فريكونس تاع لي زوتر غاميت عندنا كلكو لوا ا ابليكي. لا لوا الاولانيه واش تقول لك باللي
la fréquence تاع الجامات تاع البارون الأولاني est égale à la fréquence تاع الجامات تاع البارون deuxième. Ou la fréquence تاع الجامات recombinée الأولى يعني تاع les enfants est égale à la fréquence تاع الجامات recombinée deuxième. هادو des lois à appliquer. وكاين la troisième loi تقول لك بلي l'ensemble تاع les fréquences des gamètes parentaux معناتها تاع les parents plus l'ensemble تاع les fréquences des gamètes recombinés شحال تمدلنا 1. Voilà, هادو les 3 lois à appliquer باش نحسبوا les autres fréquences de gamètes. Donc حنا واش يولي عندنا؟ حنا لقينا لا فريكونس تاع الجامات الاولانيه اللي هي هذه وقلنا بلي الفريكونس تاع الجامات تاع البارون 1 est égal à la fréquence de gamètes de parent 2. les deux parents هنا شكون هما هذا VGSC و VG plus SC plus هادو هما لي بارونتو يعني هادو اللي بدا بهم الكروازمون وهاد لي دو ريكومبيني تسمى كوم هاد لي دو بارونتو وحنا عندنا هاد لا لوا تقول بلي لا فريكونس تاع الجامات تاع البارون الاولاني اي تيغال لا فريكونس دو جامات دو بارون دوزيام تسمى واش تولي عندنا لا فريكونس تاع الجامات تاع VG SC est égal à la fréquence تاع الجامات تاع VG SC plus est égal à 0,25 est égal à 0,25. La loi deuxième واش تقول لك باللي la fréquence des gamètes recombinés تاع la gamète recombinée الاولانيه est égal à la fréquence تاع gamète recombinée deuxième. حنا باش نلقاو l'ensemble تاع les gamètes recombinés واش نديرو نخدمو بهاد la loi. l'ensemble des gamètes parentaux شحال يخرج لنا 0,25 plus 0,25 donc l'ensemble تاع la fréquence des gamètes parentaux est égal à 0,25 plus 0,25 est égal à 0,5. نخرجوا l'ensemble تاع les gamètes recombinés. L'ensemble des fréquences des gamètes recombinés est égal à 1 moins 0,5. Voilà, تخرج لنا 0,5. Ou comme les deux gamètes recombinés متساويين تسمى chaque gamète recombinée est égale la fréquence de chaque gamète recombinée est égale à 0,25 يعني نقسمو 0,5 على زوج 0,5 sur 2. شكون هما les gamètes recombinés هما la gamète الأولى VG plus SC est égale à la fréquence تاع la gamète VG SC plus est égal à 0,25. هنا لا كونكلوزيون اللي نخرجوا بها وشنو هي لقينا لي فريكونس تاع كاع لي فينو تاع كاع لي غاميت متساويين كاع لقيناهم 0.25 دونك واش نقولوا بلي لا كونكلوزيون نقولوا بلي لا فريكونس des gamètes parentaux est égale à la fréquence تاع la gamète recombinée. واش قلنا في الاول كي يكونوا لي فريكونس تاع بارونتو est égal à les fréquences تاع لي gamètes recombinés واش نقولوا بلي لي gamètes les gènes هذو sont indépendantes. donc les gènes هنايا sont indépendantes portées par deux paires de chromosomes homologues différents. La deuxième partie d'exercice, on croise des drosophiles femelles de race pure aux yeux écarlates et corps ébonné
avec des mâles hybrides de phénotype sauvage pour les caractères précédents. Qui قالوا لنا les caractères précédents معناتها les yeux écarlates et corps éboné. On obtient 50% de mouches sauvages et 50% de mouches au corps éboné et yeux écarlates. On va d'abord un deuxième croisement entre une femelle sauvage hybride et mâle de race pure au corps éboné et yeux écarlates dans la descendance suivante. Interprétez ces deux croisements. Que concluez-vous en ce qui concerne les gènes étudiés? معناتها نديروا l'interprétation ومن بعد chaque croisement نشوفوا est-ce que les gènes sont liés ou là indépendants. نبداو بالcroisement الاولاني. قال لك on croise des drosophiles femelles de race pure معناتها الفemelle pure avec des mâles hybrides de phénotype sauvage. On obtient الحاجة الأولى toujours نديرو les symboles باش نقدروا نخدموا l'interprétation. مدولنا السيمبل تاع الكور ايبوني دونك نكتبو هنايا كور ايبوني وعندنا كور gris عندنا yeux écarlates وعندنا yeux rouges. Voilà, l'ébonné مدولنا EB تسمى الكور gris يولي EB+, les yeux rouges SC+, ou les yeux écarlates SC. Voilà, هادو تاع l'exercice اللي قبل. Donc قالوا لنا mouche sauvage تسمى yeux rouges et corps gris. هادو sauvage وهادو muté. Voilà. On m'a dit que le résultat تاع الcroisement نديرو l'interprétation d'abord. Interprétation sera un croisement entre femelle pure veut dire SCEB fois un mâle hybride c'est-à-dire SC+, EB+. Voilà. علاش درنا هنا SCEB وما درناش SC+, EB+, parce que هما قالوا لنا في l'exercice باللي الفemelles sont de race pure à yeux écarlates et corps éboné. Donc كي شفنا هنا EB donc automatiquement SCEB راح يكونوا الفemelle و SC+. EB+ راح يكونوا المال. La descendance la F1 كيفاش خرجت لنا 50% sauvage يعني SC+, EB+, ou 50% muté يعني SCEB. Le deuxième croisement هذا الcroisement الأولاني. Deuxième croisement وش صرا؟ Un deuxième croisement entre une femelle sauvage hybride et un mâle de race pure au corps éboné et yeux écarlates dans la descendance suivante. Ça sera un croisement بين femelle sauvage يعني هنا الفemelle هي اللي SC+, EB+, fois un mâle pur SCEB. وش مدولنا la descendance هذه sauvage hybride. Voilà, le deuxième croisement هما قالونا femelle sauvage hybride ou le mâle pur et voilà pur باينه pur et muté. La descendance وش خرجت لنا 345 mouches sauvages veut dire 345 SC+, EB+, 119 corps ébonés et yeux rouges. 119 le corps ébonné اللي هو EB ou les yeux rouges SC+. 127 corps gris et yeux écarlates. 127 le corps gris هو EB+, les yeux écarlates هما SC.
355 corps ébonés et yeux écarlates. نشوفوا حنايا ديراكتومون دوكا لي فريكونس باش نقدروا نعرفوا البوزيسيون تاع لي جين. لي فريكونس تاع شاك كلاس فينوتيبيك كوم دابيتود نبداو بهم. نحسبوا التوتال يخرج لنا 946 وهنا يخرج لنا 037 013 013 et 037. bien sûr عندنا هادو هما البارونتو باردون هادو الريكومبيني هما هاد الزوج 119 و 127 هما الريكومبيني. فوالا لي بارونتو هما هاد الزوج هادو او بي اس سي و اس سي بلس او بي بلس هادو البارونتو يعني هادو اللي بداو الكروازمون هامليك اس سي بلس او بي بلس اس سي او بي. كي نحسبنا لي فريكونس كيفاش خرجوا لنا؟ شوفوا هنا كيفاش خرجوا لي فريكونس تاع البارونتو كبار على لي فريكونس تاع لي ريكومبيني. هنا سي با لا بين نكالكوليو لي فريكونس تاع لي غامات باسكو يخرجوا لا ميم يخرجوا لي ميم ريزولطا يعني يبقاو لي فريكونس تاع البارونتو يبقاو كبار على لي فريكونس تاع لي غامات ريكومبيني. دونك واش نقولوا هنايا؟ دونك عندنا 037 037 تاع البارونتو و 013 013 تاع الريكومبيني. واش نديرو؟ نقولوا بليك كوم لي فريكونس parentaux sont supérieurs à fréquence recombinée, donc les gènes sont liés. Gènes liés. ونكملو. Gène lié veut dire quoi? Gène lié معناتها porté par la même paire de chromosomes homologues. هنا ديراكتومون واش نديرو؟ كي يخرجوا لنا لي جين ليي ديراكتومون نديرو calculer la distance. نحسبوا ديراكتومون لا ديستانس sans demander بلا ما يدومونديو منكم احسبوا لا ديستانس. لا لوا تاع لا ديستانس قلتها لكم في الاول هي لا لوا la distance entre deux gènes liés est égale à la somme تاع les fréquences des gamètes recombinés fois 100 veut dire la distance entre SC plus SC et EB plus EB est égale à l'ensemble تاع les fréquences des gamètes recombinés. شحال خرجوا لنا؟ نعاود نكتب gamètes recombinés fois 100 شحال خرجوا لنا؟ 013 fois 2 عندنا 2 gamètes recombinés fois 100 شحال يخرجوا لنا؟ شحال تخرج لنا la distance? La distance est égale à 26 centimorgan ولا ديرو سي ام. فوالا كاينه حاجه كي تحسبوا لا ديستانس نروحو maintenant la troisième partie تاع l'exercice. On croise des drosophiles mâles à corps bossu et œil vestigial avec des femelles hybrides de phénotype sauvage. On obtient comme d'habitude نديرو directement les symboles تاعنا. هذا كور بوشو نرمزولو كور بوشو نرمزولو بي. وش عندنا لي زي فيستيجيال نرمزولهم في جي. كور نورمال بي بلس و لي زي لونغ في جي بلس. هادو جبناهم من لي بارتي بريسيدونت. يعني علاش درت هنا بلس وهنا بلس وهنا ما درتش البلس باسكو هادو لي كاركتير سوفاج.
هادو تاع الفيمال وكنا ديجا في لي بارتي بريسيدونت قلنا بلي الكاركتير فيمال باردون الكاركتير سوفاج هو الدومينون دونك هادو الدومينون وهذا الريسيسيف. Que concluez-vous sur la localisation des gènes sur le chromosome? قبل نشوفوا la descendance تاعنا واش فيها. F1 42,5% mouche sauvage يعني B+, VG+. On بعدتك 42,5% corps bossu B et VG. 7,5% corps normal aisé vestigial B plus V. VG, pardon. On m'a dit 7,5% corps bossu et A normal, يعني B et VG plus. كالعادة نحسبوا les fréquences تاع les classes phénotypiques. هنا شحال يخرجوا لنا 0,42 0,42 007 007. هنا باش تحسبوا لا فريكونس ما عندناش توتال باسكو راهم بالبورسونتاج دونك ديروا 42,5 ديفيزي بار 100 تتخدموا بهذيك القاعده الثلاثيه. واش رانا نرماركيو هنايا في لي فريكونس تاعنا رانا نشوفوا باللي لا فريكونس دي بارونتو كبير على لا فريكونس تاع الريكومبيني. هنا ميم سي لو كان تحسبوا لي فريكونس تاع الغاميت يبقاو لي فريكونس تاع الغاميت بارونتو كبار على الريكومبيني دونك سي با لا بين تحسبوهم ديراكتومون خرجوا لا كونكلوزيون. دونك كونكلوزيون هما في لا كيسيون واش قالوا لنا la localisation des gènes sur le chromosome يعني est-ce que les gènes sont liés ou là indépendantes. Donc واش نقولوا les gènes sont liés portés par la même paire de chromosomes homologues. علاش liés على جال هذه voilà parce que les fréquences تاع les gamètes parentaux كبار على les fréquences تاع les gamètes recombinés. قلنا directement هنا واش نروحو نديرو نحسبو la distance بين شكون وشكون B plus B و VG plus VG est égal قلنا l'ensemble تاع les gamètes recombinés la fréquence je veux dire fois 2 fois 100 شحال تمدلنا 15 سنتي مورغان. Voilà. La quatrième question, dresser une carte factorielle pour l'ensemble de ces croisements. يعني la carte factorielle ديروا فيها les gènes في les chromosomes. Voilà, أنا رسمتها déjà. هاملك البير الأولانية تاع les chromosomes SC plus EB plus اللي كانت في la partie الأولى. ou VG plus B plus VGB. Donc la distance بين هاد les deux يعني بين le premier gène ou le deuxième gène la même chose هنا le premier gène deuxième gène ou نريبريزونتي la distance بيناتهم. هذا مكان هذه هي la carte factorielle تاعنا. voilà هذا l'exercice تاع لي جين لي ولي جين انديبوندونت. تلقاو لا كوريكسيون بيان اورغانيزي في لاباج انستغرام تاعي ودوك نحطها لكم تاني في فيسبوك. فوالا بون كوراج السلام عليكم.